otonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News chekerero ikiyogutumika simirimo yawo asobukoreri bwabo nigo bakonia chipampu chiriya cyogutumike engine naboigo ikigotumike stima nkoni abali chiriya cyogutumika asugusyalira ebimelia mache mugondo cha sprinkler naboigo drip irrigation boigo mbubwate chipampu chugwaka mache kurwegesima mbubwate chimashini chokona chobunyansi chigenerator chibirengo ao chisolar panels chogo charge chibattery nakoga chumuliro naboigo chiriya chokubwatia mache mbubwata mariogo yogusibia mache yukonywa ebyabuso n'ebintu bindi binge byogutumika asugusibia swimming pool nigo vakubeka chipampu chugwaka mache icho chigotumika stima gose solar kurwase chibohol gose bisima wikase tanki yao boigo nechitaya gose birobo byogutumie solar ekero kwagurire kurwase bare nigo bagokubugoria umusigo gwikase nka yao nigo bagutoka imeyumu chukisi ase bara ya Hospital Road angenebenki ya credit ase roundabout irangi na KTRH bakiresime ase namba enotisano neseto isano nemo ibere isato isano nemo inye isano gose enotisano nemo kianda isano nemo isano neseto eyemo isano neibere marakabire gose enoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato eyemo isano ibere gose enoti sano nemo kianda isano nemo isano nesato isato ibere inya Davis and Shatleaf ango yobo kori imirimo bwao asogotumeka chimashini chekerero Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi. Mano manju muri ndonse sobere tena nito kwa kirambe mana sogo chora kuri gitaseni Ndizi TV na kiugo nsumuzi ona kana ntu ikirenka kirito jitwa kwa negoro ya igoro yechi semi chitu imina isko yagusi nyirana kero monta somete na ndego ni ga choreta magende kro korete chisemi kero monta somete no eno ko tebutur ne kro someti umwana ko kwa somiri ensengima kori tukuria lero kutuju kwa na chisemi kero mogeni tekera se studio kero tukumuri kira chisemi me na isko yagusi nyirana Horokiwa bakirasi gia kianda bakoreta gikomina kabene bakoreta matemo abana nkosokali matemo kirasi 8 na soka bana bana takwiro birigo cyase giskuru awa kare skuru kuguru jakira ikende chitarike merongo ibere na isano na ibere igo masomo nagendreta sinsito ya Kenya kare miru birende takobegwa ministry ya tena ya gwato kirichibeso cya giskuru ere kwenda kibuna amasomo nkogendra tingira tindia mange kondekera mugeni witikira situnyurana na bakwenda gutubwata sensemere mitanda Facebook tonyora Ndizi TV News waiga sense media YouTube na bako tonyora Ndizi TV News utari kweba uto tweet @Ndizi TV News karengel kiao gitume gwetera se nambe ira siskini yago na buko buli omugani ona liboli gwetera se nambe yo director tengwa libaga utabi mwanjumuriri haningo enda manyino mutorinera se studio itko lialero be mono Brighton se kongari baga ande be mana sengenjo karibisha se studio no mambe lialero Ine nyari bari gukwani umugusi asategerete asemambia lero nchenkuru kwa Zakari Onduso endo mo director which school chikuru ku Olympic ichigotoka imeya Kisii County na Transmara ichire ku group of schools yeah Bueno, kole na boko lere sana boko la de monto na director nga akumanya kabisa bono amanya ayon Zakari Onduso ni garamo director bu Olympics sekna boko la tane familia ona banyara bantu mbari bakurigiredi na boko te nkankai na boko la ereso ngajumuri umanya kabisa be manga se divageri che ende omogusi kuru machoge na ongi boira di ase kenyoro ya sengera ende nimbuate familia nimbuate abayule bana na nimbuate abana ya sounds sendi nimbuate abana abo wansi bari very busy kuri kisembi cya basenga kya abana na
chiskuru chane chikutoka alia sense mmono chine sub county ya Nyamache Sameta na yetu igora wangu igaira se sub county ya Transmara West ali Kilgoris na no mwalimu nde bwa high school ase miaka mengi lakini asenge njega ase yane yabete enyinga ke yoko somia bana chiskuru cha private gachanga bwatu gura serikali nga concentrate ngaira na kabisa segasiane ononde kabisa segasiane ngote abadi na urugwisa tija ani once atija urugwisa tija embe mano majumure bana kwa manyiri ngotornera se studio turina Sakalia Onduso oyo romo director agwe school jimanya kandona Olympics group of schools school jinyinge kabisa ase rokongorwa gusi igobono toireri bagalia mano kwari ni manya na lere turina Sakalia Onduso oyole director ye school tia Olympics ase county ya Kisii watene aneni gojutoka Sense Mary ya Nyamaje mbaigora branch ase county Sense Mary ya Kilgoris sikone county ya Narok yona na bona boko mubuli ya ni within no mwalimu okabere bado na enda to bwadu because the once a teacher always a teacher igobono no tolinere na igona maetobo manyi obonga sijisemi chito chagusino na sesengima na bago totenga kitore muke birengo pechisemi igoro umwalimu director tenga nganjire ndumi the director yes. Gwa ten ni gole director ji school ingi kiagara to gajaka ji school eji ukatige school mete ukatige bono ukosomia ukachaka na tiga igoro ji school eji ya Olympics akero narengo somia se high school tuare kanyora abana abangi kuru primary bale asebi wango byense nkaranga ali bagandira oli gochake school asogo tema kuimukia standard ye chisemia se primary sengi tuare kanyora abana kasenale gosomia school nale gosomia se secondary tuare kanyora abana balense sana nkabangu eboli ngieko gara abana muna bagotoka se primary so nkarani mbwate opportunity goseliva galigia yo gatema gochake school nabana chake school yane onga chake school yamo ande na chake ta senge ncho asana menyete nale gosomia omwana one my daughter kalenga gake nkawa ta se kale kanyara kwa ende school ono ngake sabu ngakingo koralende nyore school aso mwana yago soma na neighbors the neighborhood ere benefit kose banyore faida kuba sam ase morobelio wa masomane igasenga nje ina ya garetenga chaka ekrasi ekemo elinde kubeka my daughter anyora nera sako soma kumaritia bandi ngoma jire kubutebe kana mnekero monda ujake skuru niga gochaka aligire tijibesa go biashara akuri ahebo nekero kwa jake skuru ni biashara kwa aligire go se kwa aligire litanga jisemi chi abana baito bakonyeke ekero na chake tena bwate omochando inagote ibu mwana na sare gosoma na standard nale kurigereria nkaranga standard yasina menyete asare ngeruro yona menyete asaguru kulio nyego kera ngosomenya bite DOK secondary school njete mwana nale gocha kanyole school ale gosoma environment yerika nale kurigereria chimate na gochirogoro nyoranga school nchiyo kabisa ono kanyoranga my wife mongeno nene na kanyoro trainer na manyete competence yaye munalenge ono nkalenge linga omusako mwali baga na abandi babere batatu tokoro morobeli omya abana bono bekenyoro mbanyore libaga lyo gosoma gwetera kungana no mwana ono nabana chagete kabiri mwaka ke wachagete skuru ya oyo Olympic nani ke erto kajiro ko Olympic direct akara tu achagete nkale mapema sana mwaka olenge 1999 omwana ono nali alenge miaka 3 na muno mwalimu ntwanje tejisemi na bakona kusomia mwana nyomba ande wa feeling akara ko masomia bieka basa era ale bieka ta wanja masomo bie so nalitwa chagete 1999 toga chaka ego ekrasi akamo kiana sari toga chaka gotire ekrasi akamo lakini kera tuika 2000 2001 tokanyora wono abantu abange banchire umurobelito kanyora na school ite ekrasi ibere abantu bagatoletera abana abange togasaba kuriye birasi nande bigatobora togasaba kuriya abarimu tokanya twekere standard 5
bono by 2003 tukanyora nga tuikire standard 8 nali twakorete amatemo matangani tutara chukando chukonte bono keskuru ya yara korire goche kere kwa pete skuru ri ko improve amangana ya standard sase orogongoro turugusi korengana nae direct nga kiroje birengo bi semi asorongoro turugusi ebirengo byetu bisemi mbire gati mbire kiwango kya gati lakini egento kara kimanyete ngeringa omwana bo mugusi no mwana mongaine mono emero beri mekege takeire erinde omwana bo mugusi akore bya mono lakini omugusi asakara okoligereri bono mono muna mokera matema basoka okuli oro mugusi abwate omwana mongaine mono muna bana matema asoka aya soka tabano yokonyoro mugusi agatangene kuru Nairobi kuru Eldoret no batanganite Mackenzie na Ashley na bagotangana na abana baitu sawa kolemero birimia asicukuru cheito abana baitu barabaya na bayibuli baitu basako tobwate sibia kisemi kyagusiye kiragenda mono lakini generally omugusino muntu bwanjete kisemi mono kero koligeria sakenya ngima kubwa chikabira chinde chinyinge ewa ngakitora imukibondo kwate ana kisemi chita soro ngura usini go jire gati turi twarurense to kire gati ngakitora mero berikyo roje director abeku ndituma ko bayigora ali kabisa bono to shine kabisa sensi to ya Kenya kabisa kila litu kutwatangana to baka to manyikana kabisa amaete kisemi ko gendera no kubwatera to bwate abantu kora stakeholders to bwate abayibuli to bwate abana to bwate nabalimu na ministry education stakeholders ababale very important asoko genda ligo gisemi na mono ebintu buna structures asa abana bakasomera nebintu batagete ebintu bigotakira mono na serikali teko bi provide byansi wacha school cha public na private ndotakire to support sana school chetu cha both private na public tokanyolenjera to support school ejubia muna baibuli to weke resources yororo to support ya bali mubaitu to banje mana ekisemi chetu ekachigendera ekwera bono omoibuli kera support ri mwalimu gutwara ri chinguru choko legasi ya mono na egente kenne asichisemi negento ekor ku discipline negento kere very important as a society igo amangana discipline koruchinka aimokeri gugora mono kera aimokeri gugora mono mwana gakwende skuru iyo konyora amanyete egento atakire ko chokora se skuru kaikire skuru akanyora omwalimu omuganyete and resources chirororo igo standard chetu ekachimoke mono gwatebire gwara kwana mangana discipline nata kitu cha kuburi buri lakini kero to kwekero kwa kwana mangana discipline twaro jena ekyombikia balimu abanene beji secondary ibara somo kutano ba secondary ya Mombasa mbate na emiro biritira be kuya anene sense media discipline na kyumana takere ko kore discipline kero ne kera go sira school kolangana na director na kyumana bono discipline ri tunyore na kare biboko mbiare ngo rumwana gachwa tiro kini biboko serikali yaiteka kana iboko eye irene no na abana batwariro motwe ebintu kwari bintu bya koraka no school chiko nga ki discipline yeta kiri kuirana eno mwana aobohe aligeria masomoka discipline ene yego chakera ku nyomba tali ko school yego chakera ku nyomba muna omoiboli alende to mwana Brighton tiango tabi ngo mwana muna to kaiga and psychology ya mwana muna toka day one ali discipline ya chaka wana bali mwana koewa na bole very important muno mwana toka day one acha se amazingira ya bono ayasta menyete ochakire kororobo kongubara sense omwana oyo sa ochakire basoma abana bamwabo bali na barabo abayibuli baye ekibako motebi abana bamwabo ekibako kora igo kisemi chikuru guna abana bamwabo bali bakina na barabo na kisemi chikuru no moiboli na chichiko shape mwana na chiko konyo mwana oyo kurito kulitangana ebintu mwana oyo agatebi guno moiboli bintu agatebi guno mwalimu amene na abana bamwabo igo chakira bano gutwara discipline igo nya moiboli tabwati omusingi omuyabwe skuru entangani ku nyomba ekero mwana yawo chakukina wike skuru yago chakobe mochando ase abali mbako masomo iga bayibuli mbabwate responsibility anane
otigalinda nande kale koranga bona tokale ko gutwara bibuli bali abaraba kena de bakwebereria abana ono mwana kale ko evereri gukapisa to expect mwana bwebereria akine ne discipline ekwaro iko mwaro kereri naka mwana akomanyete na nyekaraga kimuna bono kabegete magongo kariyo kabegete magongo bana gukupima kale muno everything that you do kerega ndo kora mwana makao wasoma so na bamanyete mama ta ko ngaka o start ta ko ngaka ni nkora iga so na bakora no bomagani ogenda se family na bokorigere gwate abange family ye abaibuli amba maite discipline ko sabaibuli amba maite discipline asenge ncho mwana muna bokumorigere njira go behave kwa manyango mwana na orokereiri okubaro kelukuro kuya so discipline basically yego chaka kurwa ase nyomba ime na kuru day 1 tarigendo yego tiunga gecha go chaka emiaka gete osekero mwana ikirese primary ose secondary ose university so that foundation yego bekero mwana is very important and nicho konyo mwana ase bintu byonse pia sobogima amasomo no gukina negasiae in later in life bono ayebuna yumetora ase private sector mangana ya academy nigore na private sector enkora torena ekrotor public ngotwariro bukorikana ko indisciplinary korokana se ensemeli ya public schools ujisirwe serikali school ji serikali inubono buna ile private sector ngakimo kora mu maintain discipline eyi ko burase school chinde che serikali kyana tonya kono ne karmerero ya bete ntwaro ji serikali school ya private ge sarika inke kuirena discipline ya rera si school ji chiabanyene discipline ya burase ji serikali ji school ji serikali basically private schools inchibuate obuange between omwalimu no mwana because all and the private schools most of the time we konyoro mwalimu ole paroro bana bana and babegetanga mono bakoligeli bagokora na and kwanyora mostly abayibuli bakoira abana private schools most of them very more concerned no nyamalezi bakonyora baira abana na le closer in relation to omoiboli abagutiga abana kwanyora bagenda public schools so okanyora abaiboli bali babegeta abana private schools most of them very concerned mono na bali bali bakwewa responsibility engonyi bwata tole mono especially in private schools twanye bwata mono because etagete tuikerania aspirations wasamagania yo moiboli yo karuto koligeli moiboli yo egenta tageta iro mwana public mostly na bole close and boranga mono asinga kichonse so na kyo kanyoranga abana bale private schools bare engaged yani babeto baite gasi nyinge na nto baite obuange bale mono boranga mono bali kanyora ibaga liyo chikona gokora bintu binde ko bange bintu binde bya so kwanyoranga discipline yabo ko mokera mono no yo tari disciplined nabo akagusinyo go survive environment ya sabanta bange very disciplined do change go se kwanyoro sokire ochire kolia se group ya ego toka elia konyara go fit bono olympic group of schools nga discipline ya rero eyikwira no mweta mate mwekaro mokora nga discipline kora kwa nange school ya ero nga discipline unyebegete kyara ngichororo akaro konte bina bana mbete tamate mne konte ne yali ngadi working ekabanya saa kabakonya ana mangana discipline nga kiubegete birenge byo byonse byama okini birengo bya masomo ase school yao Olympic into wata morobeli ole omuya sana bo weka bananga omwana munacha kuru day 1 abayiboli abali mubayito usually ebagotaka kwa friends na bana oboire ba cultivate number 1 is no abole between omwana na nere no moiboli bono konyora muno mwana acha omwali moya ku masomi no mwalimu manene na bwate communication no moiboli na bwate senior ai muno mwana atwara any problem wasara ki any kind of misbehavior kwanya oro moiboli very informed tebu mwana na kwa mareta a problem na bwate problem taliga obwana twachaka discipline ko day 1 bwana twachaka ko ro mwana igotira na ntobwate other measures na ndichiko gara abana baito ba strong especially spiritual programs unabona Olympic ntobwate a pastor a trained pastor or in church of guidance and counseling talio gocha go say on a Saturday because we are actually SDA based as Olympic not only on Saturday ya gocha matukon amenyete school no area matukonzi
ono chi program chi na chi buate na ba woncho kana through all the branches che school every day na buate a spiritual program na ba na. So this kind of guidance ya spiritual guidance to eta bana erange mono ngokonyere mono na na ba buri abange bakoleta bana Olympic asenge chwa maitenga we are spiritually based ndo buate obole libweke moika orobu ya mono so obole diobona obo konya discipline mono igonto buate department yende ko guidance and counseling erange mono so bolendi ntutweka as teachers ngoikara as tole chisemina chinyinge twasomani sometimes twarangeli abantu kurusiko baje ba twakora we have even classes for our teachers twasomani ntutweka on what we are supposed to do to advise egarabali mbono to buate categories baro babo chabagani baro barabakoro igongo twara tuli seminar chito on how to maintain our discipline and the suggestions charu on how to improve discipline. So discipline actually is basic as a Olympic, it's a basic aspect yutobe kerete chinguru china na mono eko na to ntomanya tenga success will start from discipline. Yeah. Bueno korate na le karon koda ko kuira ni kase Olympics mu akorta mate abana bakras na ne bakorta mate mu akoyiga mate mu ayo alingo mu bijiru ne meron kebere no yomo 2021 examination ya kodetu engaki abana bakota school yao kera no mwanju muri rodori tina bakuma na school engo kori kare bya use ko kori robe ngaki abana bakole direct abana bakora beyamono and for Olympic ndo changa kurutua chagete the first examination paka bona our graph ekona ukina kya it has either to maintain it or to akinir abana baitumuna bana matemo bakora bya to kwate mini ya 380 yani 380 ine average bona kero mwana se anyolete na bana balenga batangani babere babwate 410 marks no mwana bo mwali abwate 342 igo nande abago chinse abalenge uchi 3 below 380 abake balenge so they did very well abana baitumbi abakora every year and then around mbia bakora and then this and every year ndrugo twara bo banga bona around ye nganto kabwate group embe because abana batuba prepared gotira na kutamanya tenga every year ntubwata abana ba and there is no year to anya gotwara ubanga abana matemunga kyago cyangwa soka abana baitomba chebaite because ntomo egasi ntonye bangete nane tonye we are prepared to pass and to excel all the time. Bueno ngaki gono no cooperative na abana kuchibari kweta tote abana kuchibari ko chintuna chiterete ni bere bakore 844 bakore baso mangana ACBC ngakiro jumurobero yo CBC director kera bano ndurujiko alangi ditekai ngakiro jumurobero CBC na ndenga kya buna director rojo murobero serikali imbuye yajukira ndiko sebad amorobero mbuyore and ngwa negro ya ranking inje manyana ngo support mono murobero as a ranking yetarigo koru asengenjo ranking ya to saleri kisemchito as a education sector ntobwata abantu maite mwanya abantu munere ntobwata abantu bwata mongare corrupt and ntobwata abantu bwata mongare straight abantu bwata mongare corrupt na basale kisemi wetara ranking yani batagete kurwana kapisa ngapaka barorekana ngana bo bakoratega shingi bona yagera abantu batete koro kinse ense egento getayo una bona kero mwana akora matemu anyora magisia maya agende secondary and oike secondary school aso eko yoro rwe birasa ina senga ranking maybe okanyara base abantu ba okara some corruption kwanyara abana ba konyirwa segete no kuno wito mwana kisemi ona mune cha primary echire basic ekero mwana oyo otama gisemi gisene chiko chikomukanya class secondary ne ba tiembe sana asenga njobono mwana yako ende secondary atamanyeti atabwati atali equipped atabwati gisemi gisaine lakini abwata amagisi amanga okwende school enane ochaka kuchandeko paka abana bande ba kwanyara batigire school so ranking nege ndonga tabange serikali ite yakora byamono aso kerusia roro and for the future mwana wana karasi bise go chugocha ranking ite go tokoro egora tochi kuri bono mwana obobuibuaye no konyara kwaye ne biegu biaye biriabwate muno mwana tali mune sukuru eyere gento kerekia mono
na CBC nebwate obuya bwaye muna bone keka evice na ye ya muyo kurwanira amabaga ne vice egochiko sirabo tutarenda bwa sobuya bwa CBC obutukimbere bomujiti gokorekana gose ekero amatemo agosoka kirasi 8 chisukuru njire tuteono ne chi academy chikurang'anire no mwana ne gabwata max 400 ose 420 lakini gochikorire gochiba kerama bono ero la utiria sokire konya mwana utabwata max irena rangi ngeri gwate abona ngokorekanire oborimo nande nkonyorore director na ngikogera umwana okorabuye korwase primary ose skuru ya private kago ikase secondary ogwa matemo kwanya no gure kabisa ngikoirira kwanya rumwana nabwate 350 lakini gago ikali kwanya tari gweti muriro chikese china bachiko to kara ndari chiko bachinga ne chike na bachiko ba keme kama muna kawaida eko gara bono omwana kera airu private school primary akwanya araba bali ba kumuikana probably go chike secondary anyora nga attention ile aleko okubwa yani kubwatira na kerago soma konya batebuwe ke koraiga oika secondary nya probably gente kinkeyo lakini rende na anteli ko bashumu dinga abana ba private schools boka na baweka secondary bachandika mwana onde bwensi ekera mazingira achenjiri performance ya emna ya lenkuru primary na baweka secondary change lakini nenda okonyora abantu abange bago focus kotaka kumanya abana ba private nganga kibagendere tego chigora so mwana onde bwensi na bago change lakini ende amazingira kera change na arongo chia mwana oli bono twara muna naga shocking mwali mutaraja kosegento ketengera tinda akoleru tinda support u tindo chi montorang you know that kind of closeness ere which sometimes yabora lakini generally abana bali baere foundation ngi yakuru primary na bago auxiliary kuchigora kogenda na baende private school secondary na baende private university monto kaire foundation ngia na still bago auxiliary twara su CBC ago jodro ko kwanda ko jibosio kero to korigel na ama rubena chete ya bana bakwenda asekirasi ya kianda ekero bakogenda jo muntu tagete kwenda na alliance ribelia chorangiru je skuru gete atata gete no muibori osumwana rangiru je skuru gete muibori atana ya skuru etimba tebese omuira nande skuru ndo chete ngo changia kere omwana da jo koromo ya gustago twaro mu musoli bina achiko koromoki ase skuru rangiru mwana sana omwana muna mwanya bantu ande bwensi gendo ngerata gitasobo gimagwaye ono mwana na bakonyora koromoki nganta getengende skuru gete enkora ya emoteneine munanye manyire usere prestigious wose aspects njirali gereti ase skuru hii bono kera konyora nga skuru na chorete tindangeri gocho nyarebe orangeri gocho eke kumuito moyo mano na akera ko enda form 1 wana bago feeling tincheti asna takere ko gena so nyandie ko nyarekana netagete nyandie ko nyarekana bono tigeta nyarekana netagete monta nyora asa tagete ko genda anyora ni bagoro lakini wana bana bange bako frustrated bono mwana tagete ko enda sina alliance wase skuru ende ya tagete kwa nyora ngiri we skuru ngao pina mwebo litabuga tinchera ko karaki awo chikomorigeri libagase skuru eyo nana taga ko ligi bana bonsi mbako genda skuru eyo one problem to bwate kanya ne linga some schools njiri chanchira mono ko bwa chi skuru chinde one china chikero monta ko nyora tagete echinde chi abana bali batomire ko chomba bali ko choro and bange akoli abana so ya chikoleta bono imbalance skuru eme bwata abana abange skuru ndeta bwati abana abange lakini ko bwate kan nemero nende rese skuru eyo so anye skuru bwate mero mia ko ikayanchu mono nakero monta ta ko gendoro na bali batari ko nyara ko chiwa ba disappointed mono ende ba na be ko nyara kana bono ko chiwo mba ko karabuye because ya rojengo mokyo ya koleta to moe tigenda tagete yeah angera bana ba ko skuru ya director ku Olympics ba chire se geraskia kianda ngoka muri mwa manyanga kya wana ba gendra go sekero inuba mwana akora ko gerasi standard tika kora matemo ai wana mwa kora ni ngora bwati muri mwa mayana mwari nga gyagenda osini mo kora net to bwate do ko ka personal relationship no mwana na moyiboli abaiboli aba bange to bwate eba go end up ko ba abasani baito asenge njo bwate communication kwanyara mwa communicate no moyiboli kurukela asia yamo na gote binga communication to tware intuna baiboli baite very close so aba iboli abakara babera basani
njira teo nando gocha kweba kumanya mwana oli asachete ngaki akolete ekora ntubwate personal relationship mono and usually omoibori okoiro mwana mutangani kararo ro mwana yakwa murendire bia enda akoletero yo kabire yo gatatu kogenda kwanyoranga family yonse pikwe ngano ya etere buo so nkomanya tole namba yende ya kabire abana baboka enjira tokobalera ngotwara tegoro ka patriotism yo wanja sana school yabo kubwate kana mazingira tokoba sometimes when they go to secondary school karawa chira secondary banyora mbali konyora obosani bolia na mazingira ali ona bako na konyore primary yae kwanyora abangira nde bakonya gututarira igonko manya tore kwenda tu abo tobwate close check tokumanya nga yo mwana ali nande ngaki obosani bwae ne school yeto bagenderete na ntobwate ekiombe kyabana bali bakorire ku school yeto bwate communication amongst themselves kia alumni igongana still na botomanyite paka kera college school no na sawa colleagues na ndeko ba encourage tolenga they come back na wako support ya bande ekero to bwate in case of need so mwana ndo sinyiro akane fees ko second to bwate chi function ya school abana bako iranga igonto bwate boyire botari koera na abana baito enkie ko garaji private jo kora buya sama masomo ko bwa serikali ji school je serikali chi sababu ni chinyinge na cheje na kwani mnaona facilities igotaka tema kuligia ebintu birakonye private school na mnabone bitabu amatemu ndobwate ebintu bitakeire bigo supportive mnabona mangana evaluation mnabona matemu na butokulia matemu kurkenya ngima kwanyora ndobwate mnabona chi photocopy atagokora twarosya matemu aya tokire abana nkoreta bali mnabona seito bakoreta masakara chirimu tokonya koba matemwa twaba chi tasks chinyinge baokora echingo gara enchina wachitato ke in public schools na enamba yende ngo tema tero create environment friendly learner friendly kobuga maybe in public schools so abana bali in private school mnabona bali buane baranga bali very comfortable ba kwamba kweba na oninka kero mwana ale school akunga ndi school kae ko iguru ko sendi ndi bogo kimambi ngende school so it's a learner friendly environment to create it na bali mbaita bana mna torange na barapo kunyara turi ko ba manage kunyara turi ko ba train you know as a director of a school and the management we keep training our teachers we are talking to them na mtona kugamba na barabu on a daily basis on an hourly basis talk about guide na barabu in turn bako guide abana baito so aspects mnecho ngogara kire performance ya bengia na bana baibuli mna bakuru efficient nande etokonye beka we plow it back na twanye beka back okolega asio mwana there and then so ebintu mna funding kaba bole barule fees study funding yokaganyete ngandi ka serikali gotoma togole karamu togole getabu so abayibuli abakuraisisha kara barule fees baraisisha operations twakane meshara ndagira yali immediately muneta ke ibintu bya masomo byali immediately so you see now ntobwate decision making is even easier ndo abanyana na batonya go decide bono bwamwa ekengeta keire na machiko takayo obekeira makongo mono ngaki ngaras mo bwati procedure yo chole form yo kolegento get umanya ko baragento get so eko baraisi ko adjust bwango ko kole bintu bitu tagete ebire kante bire agent bire bitakere immediate so that is why you find private schools ono gwate bire na esaliyo kubwatira no kunemero birimo ku serikali nango igreya to machibese go jase school chabo ichi nikono watana mismanagement go soko tatumia chibese jibuya na kigo dire no na masomo as public ikia public iso kwa rabia nini mokole bia chi private sector ga masomo imukerira soro nguru duro kusigo sensito ya Kenya igobon ngutura mochie osingutura tebe no tara ko ensemo ya bia asenseme ya public kia public neta kere sire na private ebintu bya public usually what a decision making process entambi unaona chiba sikuru asa serikali chiko involve chi step chinyinge chiwo chakikasa abalimu kwanya rose tamu ya ikire kati ebintu bya takere okoro day one gocha mbikoliri
emeshahara y'abakora igasi kwanyore kong'ete abarimu bara barigiro SMBOM kwanyora chibesa problem barakani na onye management bono skills cha barimu muna bagokora na bakanyora chire maybe nchikera ne timuna chitakira koba so mangana ayo singo tambe yale merobere kare ikira sense ya funding ekaranko igutore muna barimu ba management of public schools bakorara mangana chibesa nga funding bad ekina na go delay so funding is actually a fundamental aspect go delay emerobere ye school na kawaida lakini as private yakonyora orobere tio manyetenga from day one again to get care of na bana ko report vitu byansi vekire bile tayari tutebene kero bwata barimu ali school ya Olympics ya barimu serikali yetetina ko moto barimu bons bari babwate bare register ni ko begirya teacher service commission ngidino kerani tigentekyo bons babwate arabo no ndiro ko nyoru mwalimu kwa retro mwalimu senguru university osomiri ali kabisa akanyitali uma kolikwa orwase school ya oroje ngende ngwa fekitikira nananga kyo ka mwechudi bagelio ekarali kirugo jase school no ekarani public yakwen okolikuwa TS abali muto engagement barabo na ba TS kera neli chiko to gocha kuliko mwalimu otabwati TS number otamanyira na serikali ekiwana igine no kubona lichiko no maite consequences yo kubona lichiko abali mu abatongolika serikali tiri kunyara kubaira bwango ekinga bakere obuorora se school mne ya advantage ino goja advantage sengenjo como mwalimu asokira nyosoka maybe 2020 aso school yao anyore mbu yoko modera na bara bero bakaja ko 2026 2028 so igo to mwalimu yo be school yao for 6 years for 8 years na omwalimu cha public school na bara bero mwaka yomo anyoro irwe transfer na TS osota kila sako genda nata kete kwenda sabantu baya and usually abali mtoko twara abali young graduates from colleges and universities aba trikonyora babwate engagements chinyinge mechande mengi yokonyora nga network yabo nenge wana kere network yabo renke abo tokonyara ko batem twanyara ko bagacha ande ko murende tebuya igongo choko kobera nere myaka 4 5 6 7 8 eserikali maja kumulika so myaka yonsi epi nabo maite ngomonto yo oikiranga no koliko so nabo kobeka mechanisms gose chingenjo chokolia mobali mande baga so abali ti bagaliare so kera ikire myaka osene 5 morekom nabo maite ngoyo ngangare kosoka naro nando le myaka ebere ero kona kwa kono tobwate ebigori to kana ko prepare teachers so nabo to ko barosigo kero mwalimu asokira ndori komia mbe mono majumure kero nda ko tobwati ka to kumbura kira chisemi mina isko ya gusiekero to na sakalia onduso oyoro omo director bwa Olympic schools group of schools kisku jeje Olympics academy iko jeje academy academy ni go to nere to kumbura kira chisemi to to kurali na ngakisemi jetu itakere kuimukererwe birengo bimukererwe ngotakere ko kolese kiro monta kole pati ya go sense mo ya go soro robegarwae endo ya to go chisemi go chigoro asorongoro tro gusitu tanda sense media studio ndeto kwirana tumaya kumurekera enseme ya kabere karasi umurubiri uyu bwa mangana yisemime na isko yagusi igo tosuka Ndizi TV obwansu bw'omugusi omuliyererya bwe television ya Ndizi TV bono nabukura ly'obunchorya bwawo ase television ya Ndizi TV chinka kichindi chonsi ery'obwikere abaliyererya kurwa chikaunti isano na ibire ekyo kirasorogonkorwa Nyanza nabo igo Rift Valley akesimi ase namba enoti isano na ibire inya isato isano nemo ibire isato isano na isato isano na ibire eyemo eryo togwikere gose otutarire ase kirabisi chito ekyo kirase nyumba ya Brighton Apartment ejire busyo bwekiro ya Embassy ekeroko gende nyakoe
Uniforms and Sports Center nigo bakorosia na kounie chianga guna chi t-shirt chia round neck collar t-shirt chi sweater chi shati chimekoni mienge ni chimekoni mitambe ebitamba byukwarwa burere ne byugutubu muito chi track suit chi pajama chokorarira imipira y'inkoyo n'eriya ya netball chi soksi chi jasi chi tai chi chisukuru ao naboigo ngokora bari embroidery korosya bari chisweta naboigo kubeka amaliko asichianga gose labeling nigo bagutoka asamagacho abaraka building imeyumu chukisi ejuere angine supermarket ya Shivling gusumwa kirisi mirut asenamba enoti isano na ibere enoti isato kianda isano na isato isano nemo enoti Peak Uniforms and Sports Center edukeyemo asoko nyora chi uniforms chonzi nebintu byugo kolera chigosori Daktari wa mauga asa abasongo bakoroka orthopedic surgeon kerongo tara ekombetereri nekumba namanya koigubu yake ose kerongo rara utuko kwanyora omonto akogotebuna korara butuko na igubururu nonya na igu nande chinsa chinde nabo konyora omogongo kumuruma konyora nonya konyunyuntu no gosa konyunyuntu no tominge kwarosa no mogongo busensa ndi omonto abanta gocha korora omunyagitari bono kigachakire koigubururu nabagocha gosa koigubururu ubururu bwabeire obonge enyagitari ya Tenacious Herbal Center nigo bakurwaria gutumika maryogo yemete amarwire buna asthma arthritis gusukubimba kwa maboko n'amaguru fibroids diabetes gusuburwire bw'isukari cancer chonsi libido obuburwire bw'ikinguru cy'abasacha high blood pressure gukeyo bulito bw'umubiri amarwire yerisangwa chi allergy gastritis fistula bronchitis epilepsy ulcers insomnia na yanda mange kimashini cheito gochigo kurigere chioka nduto koereza bunorwarite wata tebina igabu na boti bikorara gabu ngoigunda bobe igabu gentugete na gentugete ngokorekana kiri ekaro twanyorire twakurire tokonyora omurwire oyo atakire gokora massage ntubwate bitanda bya massage ntubwate abanyagitari bakora massage naboko mwakiresimi omudirekta bw'indigitali yo Dr. Joel Umayo asenamba enoti isano na ibere isano nemo kianda inya isano gosomurikere email gochia info@tenaciousherbal.co.ke waigo naboko batarira asensemo ya kisi jogo asebara kugenda Nyamira enyumba ya uraiti Tenacious Herbal Center ubugweni uregene so Ndizi TV ubwansu bw'umuguzi soa asumutandao insemo ya YouTube ulikirieta Ndizi TV News abo no konyora chibicha siabaria baito bimirubio ao voigo tonyore as Facebook buna Ndizi TV News aigano Ndizi TV News ubwansu bw'umuguzi wima Bemano majomo ya garanda takubati umuroberi ya garto kwa na chisemi Himenesco ya useka turno maganita se studio mo director wa school ya Olympics group of schools kurujinsa majiricha nyamache no ara se studio na to enda kwa nere gro chisemi na enda to toera ko dainga kituda kiriko imuke birengo bisemi Himenesco ya usi karumu gusiaro mungaini gatigije ngaini mwana bana bagwitano bagutangana gwarano no mwako ya matemo ali asoka bana bagusina obatanganete musine gatigije ngaina no mungaini mono director garto enda sense meri umutimoko nandi bantu irende ono ngakiroje enseme ya CBC ngakinyiro jero ya chiri na bibuli babate abuno nigere expense usinigere yeri goldin na gochas bale CBC roje no murobiri umuya wasa serikali iranyo terenia CBC no morobiri umuya yakwere yabwa emparoro na ese step tuachie na chintambe tindo chingana ende serikali nya kunyoten yake korende
baada ya kwa rusiri kuyavulia maji nguo lazima uyaoge. Ndio chenga serikali yetu imejiandaa tu kabisa, haiwezi kurudi nyuma. Ese morobeli umbia senge njogo ya bwa ebe na bono amangana ali twakwana ya competition yani okorwanirira monoso bogima competition ile baron cutthroat competition yani keras muru anere ngoto kana yore asege tumanya ko gendera gochimoto ayingo chigosirale igono morobeli umbia naende ndochenga egento ngere katogoroka ubuorora aso gosuka yani CBC nebe flexible aso korwa mabaga asaba asekero umwana anyene talent cha chirorekane ekera asukiro gochimoto sitas ba tochwe nga pathways anyora asa gosora ago fit tali asa situation asekero mondo muna bana se system ya bono kero monta ko tebanga we kokore gento gete omanya ko succeed in life una bono to bwata babuli na balimu ba yani okoranga tuambete ko imuki lipa kali ko somero mwana yani okoranga omwana ko ubona ekwawo paka kwanyoro mwibuli mwana amagisi mwana abwate yakungainireria tebanga mwana nanyorete okabwate ko sensi azenge njakoranga bono nyamwana tanyorete igotaisa ini asobogi mo nyongo sekererwa kwanyore sukuru egotebe bwata magisi gete etabwati magisi ayo yuma na senge nje system ebonere too competitive and too rigid bonere too rigid ngabono nga onya to nyorete nga bono traba mondo ngonya to cheti obanyagitari gosobo engineer nga gose yani ebintu biri in society go value mono ero jenga na bibire nga bono mwana imbosa bono itumoroji oitago tokonya oibono no monto bosa I think ebintu bune bingo chigosirabire senge ya CBC yakwara ne ko flexible eigorera abana kero mwana agenda sakunyara na ase talent ya ekolekana ne society echiko chigo value yakwara bono echiko value kero mwana ngo chikoyandale ase moyae ndo chinge bintu bune ebyo ne chi bintu bire positive lakini abe buri ngote awale na nigere expensive go jase bale bintu bago tombagora ebinte bire binke be buri bate na nigere expensive na kia buri bata kire bamanya na ya system inengia bati kunya kota na nigere expensive na no yobu mo bakungire na expensive era very expensive serikali na era bana serikali yetu na ntaka nera asenge nje jibe ate bwati meronge era anyale ko support ese asabe buri batakira bakora nande bono kwe bacha bwango mesige menge go chikoruterwa abayiburi ekwera omwana se system ebintu bitakeire omwana gukora every day nebintu bikogorwa abayiburi abanga maene mbabwati bintebi bono oikomo iburi okonyara kwae go chikumike kamono asogo support omwana yom okonyara bwata abana batano umibule wana bakanyora ngobolito bwabeire igonga goikara abayibole baito basibe mechibike gima betinge kunyara go support omwana wabikara malero ngo chale atebwe manila mambi ngo chale atebwe sinege size mambi na felt ben apeni atebwe mambi ende atebwe go sinege sikere bakomiga ekoro plasticine ekara squeeze ke nantinge ya go chibabara ke molding ebintu ba para kire subject ne demand tinya music ne chigo demand ebintu bya umwana yago tomu yanda wabore sinekeroria igo mwebule anya tagore tio motoriro lero oro chinga yago chikurusi yago chikurekerori Brighton ego arangeta keire na maybe practical atakerekerori mambi atakeire gokorwa so weka baibule baito babeta yale na baibule bana muna ba chinse chintaka chinso maite Kenya te biekaini abale town kunyara barake abali sabumbali kunyara bona era atake ngabali mbachi kwe bachire bintu getebike erinde abana abachi gasoma ase chinse chiri chintaka bose chire ruro basasa bayuri bata understand it bago chiko pinga bali yakoro mwana aro botomo gendo chikata benga umwalimu wato chandire igora akabatomeke ero batomeke takumanyanga ne curriculum go demand generally it's a demanding curriculum we ketake abaibuli na ndeta keta abaibuli ba kwenyara anda bamaite gosoma so ine weakness ya yamo because ko implement ega sinero ra mwana
omoibori naro probably utamaite nono mwana gose nare school ogatindete nga yago chigokonya ro mwana ore gositamanyete gosoma gose gento ngeri yatakere kyarenge ya kere digital atakere go research ase CME wasa se laptop again tabuati. So these are some of the challenges the system way na apart from costing na the demand time chinsa chio mwebole njitagere nyinga se so konya mwana ya soma. Lakini bona buno bugima bwa kungira direct nga yo mwebole obogete mambi ko jasense media daraja mbiri ko chikori obo jorori usino no muntu ori osogete ko chikori gemere mo gukora gasinde yon ndi aho chakanya liba kakoba no mwana iba ali okay kakabo gete ko chidaraja nechi basa chikori umwana mara kwa bago chago ego mbali ko bera nera mugaso muntu ngo bare jiro mpaka saa 2 na boya tuko chanyana na bana barali wana we komanto gana no tagete tari chiro yo kwa bara nechi basa njitagere lakini abana bawo we kabakini munenga kiye wana inenga kiye ikirebo manyete system etali punishment ne sengenjo eserakali ali system enkoro yaro renga ne bwate weaknesses mune ibona ya competition ngakero mwanda agatageto mwana nga abe munyagitari for example bana banyagitari buka ngobara bwene ngaibarali so weaknesses ikire as a system buna wana competition ye na kia serakali ali renga go fit in the global yani ko bwenera ne nsengima egara bo Kenya teko baina yoka kando ko South Africa teko bakando ndutageto bwenera munense asensi ya ikire komunyokani nense ngima na kibaga teberanga kiti katoteme system ye osendo chikot nyora abantu na into baito bakonyara go fit as a 21st century asensi ya ikire so tari punishment na no kurwana kolebo na magenderera bense ikirebo bana goikana na bakenya no mwibori to bese ukerigelinga kinga serikali ngo tujande nense ya ikirebo nense ke yese akonyorire abo no kurwanira toliko chikuganyanga bana nje nkomenye miaka emerongo etatu ya eti goikomenye muna bono gosomenye mambi no mwana oyo CBC ne ragera mambi ya echi kobe ngoro egora muri bine bintu bigo change bana muna ban technology go change day esimi chi computer everything is now going digital ngakyo monto yago chikomenya nyatari digital ase miaka ere monto na kitoko rwaninga population ya Kenya na ya itonero etu aleji semi chigo chikokonyo monto afiti ase century afiti asense ya bono ara agenda America amenya artale kanu monto muri agenda Australia amenya afiti anywhere kero ntaito chikorigeria mabori anto bara tomiregega ndibo ndiregega kubona oroje ekero CPC go chikocha ranking tika iyo nduru chikumanyanga kiskuru de yakora bane bakwanda go just junior secondary asa matuka ya magega nto akarere kero mwana katanga ndo singuru Olympics anyora max mine abebon bakatena tigangiro mwana bono Olympics kera na bakrobi kone system ya CPC ya jiringa kiskuru chigo chikoyonia atotebe no ne ya muntamana ya Olympics ne karo gose skuru gete ne kara sigete akorengana na mangana kera bone kare meeting expectation na exceeding expectation okweo ni koroko okweo ni asenge ncha ranking ye no kweo ni okukwo mona kuna kibo woto keroro kwanyora school ego paint a picture isike ngao gogo ikaime kiba okora nkeyo okorigere mwana ohe kyakorete nkeyo ine ara tutagete CBC erusio obokoro tutagete torosio monto boronge ore molded or well rounded yani or city kinse emotions or emotionally or agachire monto agachire intellectually yani obongo kwa agachire emotionally agachire spiritually or agachire yani kwa agacho monto boronge yani omonto borongore oro mugima CBC ne chikokonya aso kwa agacho monto mugima tali kwa agacho monto sense me muna bano kumugasa umogasta wase na masomoka monto yo in terms of discipline, in terms of behavior, in terms of attitude monto tomorendeti spiritually tomorendeti na bako monto some to wetu te masoma wate second lakini karoko morigeri emotionally wase mwenenjera bongo bwaye boko kolegasi nonye judgment erense so na kitaba tabera nga CBC ne chikoro libaga abantu batie koligeri grade yo para si umwana ole bono mugima na enchera design curriculum ya very designed libaga lingo chikoro gurire so mwalimu we got me a lot of time ne CBC yo manyete na yaro gente go chikokora no ko mwalimu egasi nyinge sana
goikatu me time goikerania bintebi by the time agoikerania bintebi na bakonya roro siro mwana ole all around tari aso mwana ogochikoreka sense lakini mwana kurumoisaine oranyara gukora ibintu byaye oranyara go compete oranyara go make decisions oranyara yani obete boronge bana katuri tigochi antatochi kora koira na sama body gaiga lakini takitena bono inki kira gal director otebi montona Olympic school nero rale to mwana roro ta moira Brighton Academy gosesara Academy usekebati Academy ingi Olympic era bere tafauti kwa Brighton Academy Sara Academy na Kebati Academy. Olympic ne school are based on again kitoka tebe kene kironge toka tema kuligerio mwana all round ndurga tema kuligerio mwana in terms of a grade toka tema abari maito to design to program it in such a way that toko abana baito chisemichire all round tali kuligerio nga magisioka gosoko gaso mwana gosomo drilling omo gase ngapaka ama memorize gento ngabwate ko saigo ibe korunga road running ko saigo memorize facts akol ramatem ando we coach moina ochebir batem atole ko abana chisemichire ange chikomo rosia spiritually emotionally to what program chikorosio mwana emotionally spiritually na academically nditaite kwebanga masomo na arnare na ara muimon igo ine step yamo eragero montore to mwana Olympic number 2 abari mbaito staff yeito ne staff era disciplined omwalimu otabwati discipline takonyara kusaba ibese school Olympic so we have formed a very good team, we have formed a very strong team. When we recruit the best teachers. We try to maintain them, and we also give them that freedom of owning the operations of the school. So they really feel at home now. I go to Valikavia, and the training and the selection tawakara Abarimbaro is the best team. So Otaga ni komis Koru Nasari Abarim Tovegatoro Gotira Pakeviras Vigor Abarimba were trained and to select it and they were spiritually molded. We don't look at them a grade stroke. We look at them as a person, especially when we select the teachers. So we have a very strong team of teachers. Transport. We have arranged transport very well. My body school. We have like now we have 8 buses all over and in good time and we have even trained our drivers, we have trained our conductors how to handle our school. So the mechanism Olympic mangana spiritual growth. We nourish abana baito well nourished in terms of discipline. That is aspect number 1. So abana baito, they have discipline. No chokwa no mwano le nursery. No wakoranga ki, this is really a school rendeta abana. Na even no nyorali bakali gokwana na muibori oletiro mwano Olympic. Ta koleta mwano Olympic na ndaru usioro. Ikego to working our programs are so good. Ekarale sikota kumanya. Lakini kara so irime. Usually, on your side Olympic, takonyara kuru Olympic because of what they see, what they get. There are so many aspects. Smartness. We really stress on smartness. If I can show you the pictures, the way they are dressed, you will really admire. And we stress on cleanliness and smartness as a very important aspect of the school. So there are some minor aspects as Olympic. In fact, you must choose Olympic as a school, especially when you are within that vicinity. Nara kurukuna Grace Mochema Koboli na Mbol director na Semero Yechigosori ngakiba kabanya kora ekiara nkora tuna chiakada nyinge niko chiko njiriko kini biegwa bia mangana Yechigosori ngakiara baja bakora maboji facility Yechigosori o Grace Mochema
Chigosori muna bono activities yeah, sports and such activities asenge incho disadvantage to gotwara no tatware geti kerekene lakini ekingeri gotutanga ngabana baitu bakora chigosori tobwate bana muna chisemi cha PE cha physical education abali mbaita ngo stress bale especially tobwate enke na to improvise bakora within that space so imichezo na ile target space ya namna wana volleyball michezo mna table tennis michezo mna badminton michezo ile meke na michezo na ile ko remesa igoro mtonye bwate bana mna wana yo korosia marieta michezo ya chess yonsi na butonye begeta bana goteberera ntobaro asere tibintu mna wana chi slide maybe in most public schools slide chigwere kitawa ko kaya birunda rundi tojero to biro birunda rundi bana bago tuma banyora ngaba korere ba utokire na ndo bongo bwa very fresh lakini still ntobwate mo programs na bana ntobwate program ya swimming and we have partnered in Olympic in the partner in hotel called Camel Park. I think I even have so many pictures here. Toko virus hotel called Camel Park, bakora swimming, bakora ogotara tu. Nande umede swimming nere sense CBC yeah. So it's an important one. Lakini awotoko involve baba ikoli baba bekera ibintu biri batagete muna swimming costumes ituko bagatagete abana baso bona abuno director nango na volleyball roje inu academy mwamira mangana na moko era bagana swimming pool Camelback lakini bona skuru kale buna seitali matutu swimming pool ngara ke kale ngakiba oje kugerana skuru ebono ekera mangana swimming ye primary area kare sinkaria ne ye roje mwana tayo goja kogwa goja kutigara mai na kitwara gatebera ngabona nchiko gwikana abana bali gosene town abana bali gosene school jiri abai asa abai buli bechogete barogeretia mangana abo muno Olympic mbako gwikana asa abai buli bataka bwatebete ose batanya no ne swimming pool tayo gose bata contribute omwana akore bintu biri bitakeire so abona kitwara ka costing bona nga system wekebe expensive ekore bintu ne bingi bana wana sports activities ebintu biri bitakeira ase school bya masomo ibona costing na itwara costing na very expensive na bayuri mbaro barachande ke bataikirani lakini mbaro naende bona ne system na minister ya tebanga improvise gento kerige moke moroche motume karoke igonya baigwete bakora swimming na bakora karoche karanga batanga maje ba kondi mbigo skill ya soire yaranga ke baja okarende bagwe yone bagotumia kerikere ange available onya molding esikel na bekorigo onya bali bakonyara bali plasticine so naro improvise igobono no na bali mukaba creative. This system is about creativity and imagination. One of again take my value I made the girl promoted creativity and imagination. Omwalimu ikawe very creative, omwalimu ikawe very imaginative. Nande no mwana na yaramanya ko kororanga imagination and creativity. Actually a system where CBC is not about teaching. Tali wasomi. Sugete koru aso mwalimu ega acha so mwana. Inareta about ye system ile nkoro ne system enye. 844 echoka ne karam no lecture igo no kona memorize facts inera a system nkoro lakini enye ebintu byansi bibitakere omwana akore buyeka omwalimu amuguide no mwibura nyoko muguide igo bone era sense moyo omwana ne akarakere genda Edward Omoya kubonda mbole director na Abrabunga Cafe School Fees yabere nande kero mwibura tabwati school fees gose yanyoru gwakana nkomotegerera bali osendiri omwiburi agojo sabali baga nanda ataraika nyomba onyoro mwana kurumaya school fees yaito Olympic asa bayole baitomba manyete bunere yere ngusu na ndera affordable ekwera Olympic etore best in a rural setting igari nyamache liyo nyewo
ne rural setting so environment eri ne catchment yeito no abana baito bakuru na baibuli bare ase catchment ne eri konyora kwa bongori kwa bokona so konyora customers konyora abana from that catchment area efisi goikebe very much affordable so efisi Olympic ere affordable kubwa buno montata atakagere na ndundu bwate oko igwana na baibuli baito muno moibuli achari tukoritangana simia ento bwate contacts chae ndo bwate ngogamba turamangana gwetani efisi no moibuli oyo na moibuli tayo tagetarore mwana wa yenchera kero mwana akorolekana nchera igo wono moibuli onko gaichwale lakini baibuli bo Olympic mbana ko gaichigu eko gara mwana obatanya ko seri ungatigu aseri ukuru esukuru osatigu nchera communication ni ere igoro so egente ko tokonya usually no communicate ko igoro no moibuli ndo benso responsible amanya tengo mwana na esukuru nda goikacha akani chibesa ekeranyorire onyoyo na nde to flexible onyoyo akana lero echingo tumega chire no yo cha wakana mambi chitumeke na mambi ende ko genda na okonyora nkuri kubwekana so na bato ku understand mangana ya Bible eka na abateja baito anyandiri to kubangaisha ango ndobwate bateja muna tobwate kali lije dio nyambo akoboli na mbole director na kwanza ngora mwakira mbye muna sogo just studio mombole liga airaro jena naisa nigete una selection ya koru ya bana bako enda sekrasi gia kianda things are negative ko era abana bange baba frustrated and into ekwana enchira ekyum eskuru mwana chora tariero rangi na no konyora kwa magisi na konyora mwana ko sarengera tingo nyora 400 anyora ko century 70 igo stiri mwana itaraikira ni engencho bunere lakini tata ngaki amagisi aya anyora tariero mwari bwense eskuru yarangeri gutariero ngana ya teneniense ko imambo gendere igo netagete tokwanira abana baito twabatebyo nyotanyore tiri baga skuru gete na skuru gete na ne skuru so that yamanya ngachisemi chigotoka in alliance is the same syllabus same system na bako genda another school ere close ko seyamurangereti anda akore bye kuruoro so na kitageto kwa na bana baito nto babeka mongabo na arabe rigid mo no ko sate ne nga ari nyatali ari go na ense ya eri go tinga sanageti lakini nende italia mo ari bwa keregento nkioro jiga takiri ko korunde selection ya ma ko korwa senjera ede ndonge direct gita kiri ko korwa abana riba baisane kale amaite merobere nero ra bana ko egulpali baga bachora chi skuru otiga bona bachora skuru na bakanyora skuru yemo echori na bana bange kenyengima tego skuru tego cha koira bana chiri buisano asengenjo ndobwadi chi skuru abana banjite kubo echinde na eserikali na kia kwarte kati abanga tarimagi sio ko bwati ere na quota system ya beka nkuru region anyambana babero bakugenda ekabaka chi school into categories into bwata national schools into bwata county extra county you know na serikali ne vegeta chi school ebiwango mbali asengenje iyo wana abana mbaili bali bachora lakini ndekera bachora school ye tamaiti abantu bakayachora tembalenga na ndekera konyachora tamanyiti nona max na lenga bacha konyora school ile era chegani so njira terabe 100% efficient yani teko ikiranikero magani umwana Kenya ngi masabana 1 million ntoro mwana anyore skuru isanike osanyora magisi yari atagete anyanyore bona ebintu mbere bitoko tiga tu chance so gara kwanyora magisi gete na beta geto isanike ngaina ara yawo na gara kwanyora skuru chance another school netagete abantu babe a bit flexible nga einero skuru na netakeire gokonyo mwana o na skuru ende ansi yaro cha komokonya nara okorkuno gato Samuel yakobona mbol director na ki kertu kermu kwanda jisemi mubolin apa aborokia abinete aborokia mbaroro barabata charity abana babantu asi skuru barabunki ngida kero korwa konyorana no morokia minedina aborokia barabata charity yani abadum barabata charity umwana barobaro tubarojina era ko leli chinsa chai agendeka nakia bible angakia falmu abata kero ko director Oino ogato Samuel kere disparity ya maite kere skuru ne bwate oteneri ebe private ko sebe public
esukuru nebwate omo head teacher nebwate omo deputy nebwate abalimu heads of department senior teacher as a minister of education nero a community nero so sukuru te yetigire ere mwarache tabwati bantu bakoyerigereri na akero buoro bokorrekana enchira nere bwango egokora bwange community ra egokora bwango egos office education egokora bwango yatema gochinchia aso buoro eitogonyoroka laxity rendenga obuoro mboro na laxity ye terigocha yoka ekobwatekana ne culture a community yo problem akiere a community ingobwate sira bali gose ne batigeta abu a community ingo ikera abali mwange gose batigete you know okobwatira nankororo laxity gere korrekana ase abali ngamba mbabwate retiga siabo igona laxity nere na saba ibori you know ere kogenda tokonyara konyebeka ase ekora omwalimu oromworo takonyara survive ase environment ere competitive ase chisemi chigasire ayojo chagoikaranza which means yonga netakire stakeholders beligereri ku education office parents the teachers administration yo school here ligereri ekoba series telikoba gento ke gocha gyoka mwalimu yarakaraire mwibuli ogaste anya mwibuli ogaste mwalimu takorara anya abana bagaste mwalimu takorara so engabuno ewile korote togocha gotenna akare ewile anda te korote bono director ngoswatore asense meli ya ntamwintanga ngocha kere mei igekere uja kumutinyu gatano marathon ni karabu goika December na bana nkokora bale amatemu 2022 class kirigia gatano gatatu na form 4 ngujibare gukora oroje na etamwe mwako turi omwenge sana aso gukora none syllabus omwenge mano Brighton tiarende bono corona erone disaster yaje corona ya gradente bikamyoka kanyangalie bintu byanze na ona serikali yatemire sana ku adjust ebintu ebi ekwera abana mbale bali chako affected mono onye program yetaro cha cross web crash abana agatia sengenja corona effect go ikeboro abantu babera affected abali nona bali munkorosa bali nona abana nkorosa bali nona abayibuli nkorosa bali nona serikali yarosete muna bono mwako yobuyeka amatemu serikali takira okori na amatemu mange sana igona era nkorosere lakini nende kero egento yabere bono kengesegi kera bono ne emergency ena bengesegi so measures chiesegi karesegi ere okobeka measures chiesegi na kero gotimuka kole okobeka measures chigotimuka so na kia serikali yabekera that crash program bono mwalimu wikaba affected omwana wikaba affected omwibuli bieka muna bana abali private schools bawakana chibesa bali in secondary schools chibesa chichiwakano they have paid fees bakane fees bakana mbara bakumiringa kichibesa chibana wakane timono wakana kilomoti enda abantu ba complain bano to wakana chibesa tamu ebona ya ete gostera so all round effect yarona very felt all round lakini ne emergency and kero mondo we can understand omwana we can understand omwibuli understand education officials we can understand na cooperation we kebe pako mwalimu understand bateme barolenga kiba courage through the syllabus pako mwana yakora matemo ai ekora nchira teyo ora kole ebinto mara ekero emergency ne yerolekan ahenga kyochu koroberia se skuru je sigure ya okiranina no kore syllabus se enserie takiri ekosebo engakiri takiri ngakikwaroberia ya sumwako ekerni ge kare marathon okomnyo konesa de man torobereti bia sana nande erashi this crash program talimbone gochiko chaka meyoka kurumaya kana nde muna matemu atwakora omwako na botwanyu munyake kabiri igo na berara kana ngo chimoza kina kurumaya kana na botwa munyaka ni kabiri abali mbaitombe adjusted tibi na inche na management team yani toke adjust na bayibuli baiton ko bakwanira tole twabate bana goika mwegase because engakie bana to kutimia ndiri gochikora kende outside the program so amangane syllabus for example ntoya tabalimu guideline muna bako beke bintu mba munyoki abana mano na ende mbaba too slow
igo omwarimu agwe program a period yeri a make sure ya tumekire buya muna bono into Olympic egento tutanya gotwara na absenteeism gosoko okoriya goito kwa barimu no okoriya goito kwa bana okorogoke inero one of the advantages to what na then to begete mechanisms chigokonya gotanga mana okoriya kwa barimu gosokoriya kwa bana na okubwati syllabus munere so that omwarimu tachikona kogenda ase ebinto biresiko outside the syllabus those are some of the mechanisms togokora so etogokora ebinto biri muna bitakeire in the syllabus because of time ne design I mean ne syllabus ye na bekogenda igo paka toikirania mang'ana munare na muna Olympic oche rituko ritang'ani ona uri bana mbandigerete ase TV ni manyete bamanyete rituko ritang'ani okagana rituko ria mwaeri because day one abana bagocha bonse pia school ande bakora mana twigora iga day one abana bonse baikire school some schools especially in public schools mna katwara ngoro nawe a weekend tang'ani abokori ochikori abana wiki yakabere so abari masi nyukwerobe lakini ntubona ndabwate advantage ababiro baito bari cooperative so day one etoba chake gasi muna like it's the last day so each mechanism muna echo na chiechi totagete gotumia toikerania mang'ana ito muna takeire koba umwaka no wo wacholi ngwana toro wacholi mutinyo gatano na gatatu chitariki kianda ngwana tore kobekera ni twakera ba tori kabantu bana barahikera na baramwe mirimo bakoriya oroche ufurayo chikurechi ngaki kurete na masomo oroche kende kese koba ndrote akene koba kere transition itabe tiburonge lakini ndoroje muwasiri bwo bole ndwe Dr. Fred Matiang'i tete no transition yarangu jere koba buronge lakini roje siase ne nyarke ku affect si matem umwako yani amasomo umwako amaeta kono okagera montayo manyete gento yochikoba mambi lakini aso okagera kwane no kwa Bakenya abandi nkolinga chikorango chikabachire chomarembe na nko chikabachire chingororo lakini nchiko ba chamarembe ne chingororo onya abantu ntokwe robere na kura tali amakweli tali gento getegera kwa bakia makweli ndotagera ko manyango bachori ne gento ya kawaida ase society kere miaka ya remeke so kioyo bekoyo na serikali ito ne takere ko beka mechanisms muna wando chemo waziri ito lento mwege na tamono waziri Matiang'i abegete mechanisms chogo leto marembe na gutanga abantu bake bari baratwara ibirengere by'ibyo gutaka kuburukania obachori gose kuburukania marembe ekaro kya bachori wana no to begete karenge we have pegged that na into ngochi ko gendra na masomo bana baito mbali kuchiwaka kura abantu baje bagakura n'abantu abanene abana baito mbabere school basome yani batimoke n'abali mbaito rende etoko tabangana of course kero monto no munyasiasa lakini as professionals bali asegasi as technocrats bali asegasi batigara asegasi yabo tokole gasi ito mwaka mpaka mwaka ere mune ngaketa keire igo kende gesakoba ekerabe mune emergency kerando chenge meroro nimbiere gesakoba ekerabe mune emergency na ande tale semi choka chiraba affected ekero marembo tayo kero kuburukana bwabeire tali mwana ko affected bieka everybody in society ebintu byose bigo serika nara kugona Herald TV ndege Kenya korugesoni bogeka na nikondani tuned salimia mgeni good job otambia mono hii ndege Kenya kurwa gesoni bogeka godia bogeka bono ngiktora kwande karoturi tu korekera producer ite watera jisa jito chaire ngakiroje economy ngakiwa kombe economy in standard education ya sense ya Kenya roje uchumi ya serikali uchumi ise kogenda kusarika na masomo na chusarika na kebinde to kubireti bibere direct definitely maite ebintu byose society bikogendera amo mangana masomo mangana okonyora we economy which we ko obo gima general okomenya ebine ebintu bikogenda na okomenya okuya egotageta se economy rengi na masomo na aramaya yatageta se economy rengi na bono CBC egocha etagete asokonyora kurokuya every household kire nyumba ebwata okonyora omwana abwata sakurara omwana abwata sakuragera abwate yanga kobeka school fees akonyora mariogo omwalimu the same and every other person in society so economy kerega ndete kusalekaiga
na bondo chinge challenge ne roro engo chere wa affect ya mangana masomo iko ero mwalimu wa wasomi ero no moiburi ekara tanyara kwa kana school fee sa so mwana yakale wasomo ero ta kunyara kwa chakora egasia ega borongi kana ero wa kana kwa vera affected ige economy ne gento tagere kurwanera twins muna ba Kenya na leaders mona wa leaders kobeka encherengia yo kurwanera okonyora kwa banda sense na muna bona mangana I'm sorry to mention mangana muna ya gendrede ya mafta to sabetenga weekend egoika na into to bwada chigari chiko minyoki abana every morning every evening go to school abana baitomba weka school anye diesel tei abari muna bateke school anye petrol tei ligo lia diesel liko ganda muna bona lia chira na it force us na ande coach commentra bayibuli chibesa ngande amenta chibesa chinde eko era ngaki mwana awike school endagera muna bana ndoche erenke manga bituma byake igonga magoli achira kera mafuta na paka yo chinyeni kiregendo ya achira bano ongo ko cha cushion ngo cha kwanya especially ere kabire igo mosigo na ndo gusukeriwa abayibuli nabo abanyana abana na abakenya igo mosigo we economy nabo go affect mangana yegisemi Mbia mono manjumuri kero mwendera kutubwatia nara ko Samuel Nyamali aspiring MC Kititu Central Samuel Nyamali kurunya mataro te anwali miyumrobili state ne state junde kabisa omwana emboshi kurwa nyakiogiro jiduka imbabwate biya kabisa nonde mebuna botka kama kawaida Erikio Sora te anwali mikrochinsa majili chake umbulitaro mbia mono Andrew Matunda nera te pamoja no tore yumrobili Jackson Makolio Sinde nera te anwali miyumrobili oseseniwe kabisa no murobeli twabwata mangana yekisemi ime na isiko yagusi oyo o Jackson Makoli akawatana no alime yumurobeli nara kurukuna George from Senkera I'm getting you round and Kiria biamana George kurjinsa mochidi cha Senkera awatana no alime yumurobeli obwa ensa kekilalisi mochache nera awatana biamana director ku kase studio na goto semia ukwanda mangana maya igoro yekisemi inga kitwenda takuchi imoki igoro biamana director nande tiga nyasaye agosin ngakitora nyore fee structure na chiko batenga kimara nyore fee structure nara wote abana Dodwell ombiro kurchinze mochiri chia kya mabundu agote anwali me yumurobelio bwe ensakia message yanyere then count me in it has been a positive engagement o in Dodwell kurchinze mochiri chia kya mabundu agote anobana Pradvin no bale na Brandon na morugyo Felda no bagote abaliriti umurobelio bwensa kibono mambi agote ambia director mangana itabe positive engagement karbaliribia bono director ningo yalibaga orwenkwana yawo yo mweli ujaso mwanchu muriri kyara jinzito chabutokire bia mano asengencho ye program ye amangana yisemi na mangana yobugima egentinya saata ete kegosukio mwanya bantu no bongo erinde mwanya bantu amanye komenya ase an environment yere hash yebibe environment ya bete enkongo ase ngenjo yebibe lakini nyasa akato bongo buna tukunyara kurende environment na komenya ase environment ye chisemi na chiko chikogera mwanya bantu amenye bia mwanya bantu asuke kuru step ya mungu chase yende technologically in life in general so nata kete mwanya ketinga nga ketika tubwatera na mwana samanga ni kisemi and to yaire serious mwana ekora kisemi na ichi achenjire mechi na chichi achenjire gusi na chiko chenje sengima ndo tigara maega toligererie ebinte bike wasitolera mangana kisemi kero tutagere gutumia chibesa na tutumia chinguru chete chonse kwa abana betu kisemi akaro inoro mwando kere familia erae abana babo familia itali kuchikuru chisemi asa abana eni familia uchigotigara maega gogo chikolera nga chisemi chiabere expensive chiabere wasebuna chiabere familia yo chigotigara maega namba yende nare ko ba encourage bali ba babugata abana batagete ko koleta se chiskuru chi olympic atobwate skuru ya moigare skuru ngia sana eregari gare bali ere day school abogo ikaigare ase skuru olympic insari gare kakwa bori na bako okora wochioro erinde oendoro oewe amashariti muno go join tobwate skuru yande Nyamache kuru Nyamache township ere Nyamache chiduka
kerorang'ana nyamache nabo kogenda ororo nero onyore mwongozo ng'aki ogojoin kero otaete gojoin ane ntobwate ere boarding ere rionyego ang'ana nyamache ere boarding nabo kogenda wawe mwongozo noro muno mwana wago join lakini nabale bale Kilgoris transparent bwate skuru yende nero era yikire class 6 era CBC oka so ama baganare nabagotoka ase skuru cheito kera ndutagete ko limit y'abantu baito batagete ko cyase skuru cheito mbe mano director azingaite kwa kolire kwa twatebire mwanju muri na igoro yiseminaro bateri ne skuru yo nimbik naboko iro mwana roko wato mwana moirororo irinanyaraga kwa gujisemi igere seminaro kero someti umwana go wasomiri nzingi banaye to gwakira mbe mano kero koira libagari yago ko bati umuroberi kero twa uchaka onantu turki twadigirgo nyokora mbe mano kero twa bana saro ntita kururi tukatwa chake to umuroberi obwensakya nandabana twadigirgo koru yo link maga ye kamera oyone kibuna chibiche jago jira senjera ya bene namali wegera senjera engia nigalenge chon ke bati ne producer ito yumuro rwensakya ne to kumakira mbebona sengenja bene ne tuko toka chagete go ikomweli ponsi bali begeta sen Candice TV bakara emirobiri goikera ni gongo bakira mbebona nayo mwanju muri ngo gotena genda kuri Candice TV ne ro bwansu ngusi buna botame go tene gente kenigia legente gyansuna ni oke gotoka ime Candice TV ne ro bwansu bomugusi twara oburiro bya retariane Brighton Makoli. Njen Zakari Onduso, Director Olympic Group of Schools. Ndizi TV obwansu bw'omugusi. Ndizi TV obwansu bw'omugusi nigo bono yakunikira ndekerene nago kurengera chibiche chinkiya nabo igo chinkeno nukukigima